Lá Fhéile Pádraig atá ann inniu, agus tá paráidí ag tarlú timpeall na tíre agus ar fud an domhan. Bhí muintir ghanganí chúis ag mar seo le bracha an léir maidin, agus túsach chur acu leis an paráid ar a sé a chlog. Bhí banna fifa agus droma ghanganí chúis ar bhór na paráide mar a bhíonn gach bliain. Tá mí sús comhlú ar maidin mar sa sé ceiliúradh agus fedó ní féidir dul amach so cuirmar amach sé chlog a maidin. Tá mar na dromí mé héin nach leis na daine léir amá don paráid comhlú san tá sé gúntaach. Bhí sás seintin 5. Tá sé 6 mar fedóg stáin ach tá sé an slí eile timpeall. Is sean tradiisiúní an paráid lua i nganganí chúis atá ann le blianta fada anuas. Well, tein sé siar a bhd siar go dtí na hochta díostocha agus bhí coscar daoine bheith ar paráid nó bheitsáis náisiúnach nó róghailech istocha ach bhí sáis deisle é dhéanamh riime spracha an lé so thosníidir a gomachtamach go séachlog an son agus leanóid an son leis an tradiisiún sin. Thosní mar sús an ospidéal agus cumar timpeall an baile ag sé clog inis táí chun dul-isteachtaí eithrin agus seint agus san súsaríis. Stadan paráid ag séipéil ní bhuara. Átar léach afran de lucht marseála agus de lucht fécanna na paráide. Leanfar leis an gcéiliúradh ar Lá Fhéile Pádraig an seo an éireann agus níos fuide i gcéin ar bhealaí éagsúla le linn an lé. Conor Nuacht, Aip Cúla4, Daingean chúis, Curcha Dhaoine.